Job bung 41. Ngakuai in lavathian na kaikhe thei diam? Ahihkeileh a khau in lei na sawn tum thei diam? A nak sungah khauhual na thun thei diam? Ahihkeileh sikkawi in a hai zek na vut pailet thei diam? Na kianga thil nget tampi a bawl diam? Ahihkeileh na kiangah thu nemte a gen diam? Tangtawn adingin amah sikha dia na lak theihna dingin nang toh thukhun a bawl diam? Vasa toh bangin amah toh na mawl diam? Ahihkeileh na sikhanute adingin amah na hen diam? Ngaman miten amah sumsinna dingin a bawl ding uam? Sumsin mite lakah amah a zuak ding uam? Siklen in a vun an na dimsak thei diam? Ahihkeileh a lu ngalingte in a tungah na khut koih in, kidouna theihgige in, huchiin na hih nawn kei ding hi. Ngaiin, amah lametna bangmah lou ahi, amah muh mahmahin mi paihkhiak in a om kei dia hia? Amah hihhalh ngam khop dingin kuamah a hang kei. Ka maa ding kua ahia leh? Amah ka it ding. Ka kiangah kuan a pe masa a leh? Vannuaia om peuhmah kei a ahi. A guh leh tang thu ah ka dai kei ding. A hatna mahmah leh a pumpi kilawmna ah leng a puansilh tungnung kuan a suahsak thei dia? A kamkaih thuah nih sungah kua a hong pai dia? A mai kongkhakte kuan a hong thei dia? A ha kimvelah lauhuaina a om, a lip hattakte a kisaktheihna ahi. Namkipsa banga khakkhum ahi. A kal ua huihzam a lut theihlouhna dingin khatin a dang a naih mahmah. Khat leh a dang a kizom ua, a kisaumat ua, khen theihlouhin a om uh. A hahchhiaite a vaksaka, a mite zingsang mitvunte bangin ahi. A kam apan meikuangte a pawtkhia, meiekte a tawmkhia hi. A nakvangte akipanin meikhu a pawta, halsiatna bel leh chiklakloupa kiang akipan bangin. A huin suang a kuangsaka, a kam apan meikhu a pawtkhia hi. A ngawngah hatna a om gige a, a maah lauhuaina a lam hi. A sa thahte a kizom khawm ua, a tunga a kip ua. Hihtat theihin a om kei uh. A lungtang suang bangin a kip a, ahi, buhgawina suang nuainung bang ahi. Amah a thoh chiangin mihatte a lau uh, lauhluatna ziakin omdan ding a thei kei uh. Min amah namsauin sat leh a phatuam kei hi. Teipi hiam, thal hiam, sikmuk zum hiamin leng, buhpawl bangin sik a sima, singmuatsa bangin dalsik, thalin amah a taisak thei kei ding. Amah lakah vaisuanglot suangte buhpawl a suak hi. Khetbukte buhpawl bang ia sim ahi. Teipi ging a nuihsana, a nuailam pangte belpi ahi. Buannawi tungah buh khetna chiang bangin a kiphah hi. Tuithukte belpi sou bolhbolh dingin a bawla, tuipi nuh theih bawmin a bawl hi. A nungah lampi a vaksaka, tuithuk samkang nei a sa uhi. Leitungah amah banga lauh neilou a om kei a, thil sang chiteng a ena, kisathei tapate tengteng tungah kumpipa ahi.